Maka salah satu yang mendorong sampai saya sekarang menggratiskan santri yang sejumlah 2.500 itu di rumah, karena apa? Karena saya merasakan laparnya saya tidak makan di pondok. Jadi ketika ditanya, "Kenapa sampean menggratiskan?" Karena saya dulu lapar di pondok. Maka anak-anak santri saya, saya anggap seperti saya tidak boleh lapar di pondok. Sini, sini, sini. Ma' jhân dherres, apa sè èbâca? Ma' udah memantau apa, Ban? Jadi, sampai mau kemoan baca. Sè terakhir. Jadi, gitu ya. Jhâ' mantona gawat keluar sorban, napa? Pas ghi' ojhân. Kan ta' jelas aja ta' mandi sakalè. Patodus ka sorban aja, jadi, dong. Anu, dârem aja, anu, iya, mau kemoan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil azizil karim, ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Shadaqallahul azim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Para masyayikh, para alim, para ulama, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Qadir Syam, Hadratal Mukarram Kiai Haji Zainal Abidin, wa man ma'ahum minal ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang berbahagia Bapak Haji Syamsul Hadi, minangka bhisan. Bapak Haji Sugan Arif, minangka tuan rumah, bhisan kaulâ kèya. Sadhâjâ keluarga besar, dua keluarga besan, dan juga pejabat pemerintah yang hadir, rahimakumullah wa as'adakumullah. Yang sangat berbahagia hari ini mempelai berdua, Nanda Muhammad Hikam Ar-Rahman sareng rajièpon Khafifah Indar Parawansa. Nèka nyamana Gubernur Jawa Timur. Sadhâjâ para rabu hadirin rahimakumullah, pertama-tama kami atas nama dua keluarga besan memanjatkan rasa puja dan puji syukur ke hadirat Allah sè ka'dimma arè samangkèn bhâdhân kaulâ, dua keluarga besan, bisa tapangghi salèra sareng para ajunan kalabân kabâdâ'ân sehat wal afiyah, è dâlem kabâdâ'ân ghi' parèng lanjhâng omor. Malar moghâ papangghiyân pagi samangkèn dhâddhi papangghiyân yang betul-betul diridhoi oleh Allah. Sè nomer dua, atas nama dua keluarga besan, kami mengucapkan ribuan terima kasih. Sè sobung bâtessèpon atas sudinya para ajunan, utamaèpon para masyayikh, para alim, para ulama, sè ampon bisa menghadiri undangan kami. Malar moghâ Allah sè malessa langkong samporna. Jazakumullah ahsanal jaza. Selanjutèpon, mohon doa barokah. Mon diistilahkan bân orèng-orèng mangkèn èkoca' doa restu. Untuk mempelai berdua sè ampon resmi secara hukum agama, secara hukum pemerintah menjadi suami istri. Dan kaulâ sampon èmot dâ' ka masalah pernikahan. Dan ghulâ èmot dâ' ka dhâbuna Ki Muhyiddin Abdus Somad, Jember. Beliau pernah aceramah è bâktona pernikahan Lora Nabil sareng pottrana Ki Kholil As'ad è Paiton. Konon katanya, ya, padâ jhâ' rèng padâ beliau nèka, ghulâ padâ ta' kajeppo' kèya. Konon katanya, Sunan Ampel nèka lambâ' pernah adhâbu, ketika bâdâ orèng ka'ènto akabin, ka'ènto harus memahami empat hal. Sè pertama, suami istri itu harus memahami bahwa satu sama lain panèka pasti andi' kasala'an karena nyamana manossa. Stop. Padâ manossana, padâ manossana. Sè nomer dua, jâèpon, bilâ la ampon maso' ka gerbang pernikahan, berarti kedua-duanya itu sudah bukan remaja lagi, berarti padâ dewasana. Sè nomer tello', harus betul-betul maksimal menggunakan fasilitas yang diberikan oleh Allah. Ponapa? Cinta bân kasih sayang. Ghuna'aghin bân. Karena ka'ènto mènangka bekal dari Allah. Sè nomer empa', ka'dinto sè kodhu sadarè, rèng lakè' bân rèng binè' ta' bisa èpakompol mon ta' kèng la-ngalaèn. Dhâddhi sè lakè' maksa sè binè' kodhu padâ bân dhibi'in, ta' bisa. Sè binè' maksa kodhu sè lakè' padâ bân abâ'na, ta' bisa. Jhât la bâng-sèbâng nèko. Fitrahnya begitu. Dhâddhi untuk acampo, ya itu padâ jhung la-ngala apa nè. Kodhu bâdâ sèttong emosi, ego, sè salah satunya kodhu toron, ngala maso'. Padâ bân orèng les-tolèsan kan. Ghulâ nolès ennem, enjân orèng sè bâdâ è ka'dinto sanga', ghulâ ennem. Nèka mon pagghun ghulâ ta' ngallè, pagghun madheddheng nè. Enjân sè kassa sanga', can kanto ennem. Coba ngallè sala sèttongnga, tarèng ètemmo. Oh iyâ sanga', oh iyâ ennem. Sama persis seperti itu. Dhâddhi bi' ghulâ èolangna polè, nèka mompong bâdâ hikmah. Sebagai kepala rumah tangga. Kepala rumah tangga. Dan ternyata ka'dinto bhisan ternyata sami-sami alumni Nurul Jadid. Bân ternyata bhisan ka'dinto alumni seppo Kè Zaini, satantona ampon bânnya' narèma patè-patèn du'ana Kè Zaini, malar moghâ to-poton dhâddhi rèng molja. Sè partama padâ manossana. Ya, jhâ' la nyamana manossa. Kelemahan manossa nèka palèng sakonè' bâdâ empa' è neng dâlem Al-Qur'an. Sèttong, kabhuruwân. "Wa kanal insanu ajula." Rèsè' ènggi. Allah, ènggi. Sèrè sè neggu' Pak Ji jhughân. Anu, sambi kabâlâ. Tako' kèng aa neggu'. Nomer sèttong, manossa nèka kabhuruwân. Nomer dua, manossa nèka sulit untuk berterima kasih. Jadi kan, pahamin. "Wa kanal insanu kafura." Kafura, maksud. Manossa nèka kafura. Bukan kafir akidah, tapi kafir nikmat, kufur nikmat. Jadi memang malarat sè ngoca' sakalangkong nèka malarat. Anapa polana? Korang malolo. Sè nomer tello', manossa nèka sè ta' lem ambu ponapa? "Wa kanal insanu aktsara syai'in jadala." Adebat malolo. Sè nomer empa', "Wa kanal insanu qatura." Manossa panèka sampè' samangkèn nèka sifat aslina cerrè'. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon bâdâ hikam sè binè' padâ jhung errepan pèssè, ghi-ghinè orèng ghinè, mon. Aslina la karèngnga ghânèka. Sè lakè' padâ terro negghu'â pèssè dhibi', sè binè' padâ negghu' pèssè dhibi', sè pèssèna bâlânjhâ sè diketahui bersama ada, kan sedika kan? Yang tidak diketahui satu sama lain, ada sedika. Padâ jhung rep-errepan, "Dhi pèssè, Bân?" "Ada, dhi." Padâ tadâ' kabbhi. Dhâddhi, la kan sedika. Anapa para rabu? Padâ è kamma manossa nè endâ' rugi. Jhâ' transaksi yang tidak pernah rugi itu hanya transaksi dengan Allah. Mon bân manossa, kamma. Manossa nè endâ' sè endâ' rugi. Mangkana mon lè-mellènè orèng, orèng èparugi malolo. Kèng mon dhin dhibi' sè èjhuwâl, ta' endâ' rugi. Saporana, saporana. Dhâddhi mon enga' ghânèka ghuru asli orèng. Jual beli mobil, mohon maaf Bapak, ada yang jual beli mobil. Ketika mau membeli mobil orang, ètok-tok kabbhi. Oh, nèka bekas dempulan, ya. Kenapa begitu? Dicari cacatnya supaya murah. Dhâggi' sanè juwâl dhibi', adâ', Guru. Dalil èlang, can sapè dempul, buktikan. Iya kan? Kan èngghi, ngghi? Èngghi. Lah, kalau bersama Allah, kalau bersama Allah transaksinya, yang jelas tijarah lan tabur. Innalladzina yatluna kitaballah wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Dhâddhi dhâbuna ulama, salasu tijaratin la ta'riful khasarah. Ada tiga transaksi yang tidak mengenal rugi. Ya, karena transaksinya bersama Allah. Apa itu? Baca Quran, menyempurnakan sholat, bersedekah. Ndak ada ceritanya rugi. Kèng mon transaksi bân orèng, ta' bisa, ta' mala'na, la pengalaman ajunan apa. Ollè Pak Ji Sugan cè' dhâghâng. Ta' mala'na, masa' wah mala'na bisan, ta' kèng apa. Ya, kan, berarti kan èngghi kan. Èngghi Pak Ji Samsul Hadi, orèng lapangan men. La pastè la tatemmo molaè dhâri orèng sè nga' nèka, nga' nèka, lo' cem-macem manossa. Ghi nga' nèka, mon. Maka suatu saat, Nanda Hikam, jika bertemu dengan empat sifat ini, ya pahami, istrimu itu adalah orang juga. Juga Nanda Khofifah Indar Parawansa, ketika Hikam seperti itu, ka'dinto nèka manossa. Pagghun medal, tas. Keluar pagghun, makè lè yang pedhâ, tas. Apa kata Nabi? Ini hadis sahih, coba. "Innama ana basyarun. Aghdabu kama yaghdabul basyar." Saya itu manusia biasa. Kalau ada orang emosi, saya juga emosi. Jadi gini, medal pagghun. Kalau saya emosi, juga saya, kalau ada orang emosi, saya juga emosi. È dalam cerita, di beberapa kitab tarikh itu, Nabi Muhammad ini pernah ditantang untuk adu gulat. Kan Nabi Muhammad ini lemmes orèng. Lemmes pangghâlina. Bâdâ orèng angko. Ghulâ ma' terro ngodiyâ Nabina Pangèran nèka, bâ' bisa agulat. Nang Nabi Muhammad. Ètantang-tantang malolo. Akhirnya Nabi Muhammad padhâbu, "Kèng mon cè' maksana ghi torè." Kèyaè kan ampo nga' nèka kan. Ngala, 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 ngala. Mon cè' maksana, Pak, èpacentar, Pak. Kan èngghi, la ngala, kan ta' lebur, mon bâdâ Pak Kèyaè, Pak Acarok kan ta' lebur. Dhâddhi mon cè' maksana ghuru kan. Lagi ini Nabi Muhammad begitu. Kèng mon cè' maksana ngèrèng. Oh, adâ' ka'dinto. Tersebar jhâ' Nabi Muhammad agulat bân pegulat yang tidak pernah kalah. Dâpa' agulat, bhântèngngaghi sareng Nabi Muhammad, tengnga'na ka'dinto bhântèngngaghi. Napa can tokang gulat? Ko' molaè odi' Muhammad, ghi' ta' otoy bhântèngngaghi orèng, ghun satèya. Kakè rè hebat, Muhammad. Hebat bâ'na rè. Bisa bhântèngngaghi engko', hebat bâ'na rè. Tersebar jhâ' Nabi Muhammad bisa bhântèngngaghi pegulat. Anggep Mike Tyson. Bisa makala Mike Tyson kelas berat. Apa kata Nabi? Nèka bahasa Nabi Muhammad. "Laisa syadidu bis sur'ah, innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Hadis sahih. Orèng sè angko rè bânnè orèng sè kowat abhântèngngaghi orèng nga' ghellâ'. Orèng sè angko rè orèng sè kowat ngampet nalèkana peggel. Ah, nèka gitu, Hikam. Bânnè sè koja' hebat rèng lakè' sè mokolan binè. Sè koja' hebat kowat ngampet nalèkana peggel. Carana dâremma, ada cara masing-masing kè lakè' nèka. Bâdâ sè mon la peggel ka binèna ko' roko'an nèka bârung. Bâdâ sè maèn drum, bâdâ sè maèn apa. Mon langkahnya sampèyan apa? Terserah, mon. Bâdâ sè lebur neng perpustakaan, baca-bacaan. Bâdâ sè lebur pas neggu' HP. Kodhu la ngala, polana mon panas tatemmo bân panas, rebbhâng. Rebbhâng. Habis, satu. Yang kedua, pada dewasa, nah. Dewasa sudah, Hikam sekarang walaupun masih remaja dengan Khofifah Indar Parawansa, tapi sekarang kalian tuh sudah dewasa. Salah satu tanda dewasa, tolong diminimalisir mengeluh. Jhâ' aserro malolo. Mon na'-kana' kènè' kan aserro malolo. Duh, tao ya ko', Pak. Ya ko' èkèkè anu, Pak. Ya ko' èkamoso bân na'-kana' ko', Pak. Remaja juga begitu. Tapi mon dewasa, kurangi mengeluh. Hadapi masalah itu. Karena ombak yang besar itu pasti akan melahirkan nahkoda yang hebat. Oke. Nèka sè bâdâ, iyâ, adâ' nèka. Nèka terros kebingkèng nèka. Arè la ombak malolo molaè lambâ'. Ombak. Ombak malolo. Ombak malolo nèka. Ombak malolo. Saya juga alhamdulillah, tella ta' ètemmo bâ'-omba'an. Nèka ombak malolo. Mungkin ta' ètemmo ombak. Abdhina sekedar curhat, ya. Mon konjhângan ke wilayah di mana wilayah ka'dinto adalah wilayah kepulauan. Nah, Sepodai ponapa. Untuk tenang, abâ' nèka nompa' parao, bânnè ngabâs ka omba'an. Ngabâs ka sè nyetir. Mon sè nyetir ko'-roko'an, makè ombak rajâ, tenang rè berarti. Karowa sè aroko' bânnè kèng ta' toko' ka ombak, segghut ghâllu tatemmo bân ombak. Padâ bân seppo-seppo, seppo-seppo ini Hikam, sampai sekarang tidak terlihat atokar lakè binè, bânnè kèng ta' toman atokar, ro, Kam. La lesso. La segghut ghâllu. Dâlla apal. Arè pagghun la dâ' iyâ, rèya. Arè gayana dâ' iyâ, arè pagghun la ghighir, man. Jadi akhirnya bisa nahan. Maka manakala ada bahasa bahwa pengalaman itu adalah guru yang paling berharga, itu luar biasa. Mangkana Hikam ghi' ngodâ, saya nggak, anu, anggap nèka asakola sampèyan marèn nèka, bân binè asakola, asakola. Ya, jhâ' rèng sakolaan ghi' biyasa ghi' bhuru awwal, ghi' bhuru molaè, ya ta' tao. Ko' lagghu' san la mahasiswa la tao. Bilâ san mahasiswa, san la andi' kompoy la mahasiswa. Mon kita anu, ghi' anu, palèng Hikam ghi' TK nèka. Ghi' biyasa ghi'. Wah, biyasana kan sanèka, iki. Tenang, Jong. Mon ghi' ta' andi' ana' biyasa ghi' masalana sekitar tamburuwân. Maèn HP malolo, sènga' mè' anu, ya, biyasa jadi. San la andi' ana' sè katokar, ana' la. Èngghi. Terros ini bertahan. Toko sesuai bân kellas lagghu'-lagghu'. Nang tenang. La, ampon la, la sambi mator. Kèng abdhina sekadar sharing, saya dulu dengan istri saya pernah didudukkan paman saya almarhum. Pas adhâbu sanèka paman ghulâ. Sènga' Musleh bân Sofi, mon atokar, mon ngabâlâ ka eppa'na, ngabâlâ ka embu'na, ta' ollè. Mon atokar, silang. Musleh sala, Sofi ta' ollè ngabâlâ ka abana ka ummina Sofi. Kodhu ngabâlâ ka aba bân ka ummina Musleh. Ompama, jadi Musleh mon sala, Sofi jhâ' ngabâlâ ka eppa'na, ka aba ummina. Ngabâlâ ka mattowana. Sabhâligghâ dâ' iyâ Musleh, mon Sofi dhâggi' sè sala, bân jhâ' ngabâlâ ka dânna'. Mator ka aba bân ummi mattowana. Arowa mon èdhukanè, èdhuka ka pottrana dhibi'. Cè' maso'na kakal. Maso' kakal. Dhâddhi mon kaduwâ panèka, sènga'. Jhâ' kabâlâ bân andi' masalah bân sè binè', jhâ' kabâlâ ka aba ummina. Anapa? Nèka mon pas ta' silang, nèka noro' atokar aba bân ummina. Bisana, Pak, atokar kèya, Pak. Salèng anu, ampon, silang bhâi. Silang. Lah nèka mon enga' nèka, saling keterbukaan. Dhâddhi mattowa terbuka, akhèrra manto, Pak, bânnè èangghep manto. Ana' ongghu polana cè' dhekkeddhâ. Nah, nèka èlmo ka ghulâ. Adâ' èsarè kètab, ghulâ. Dimma kètab, berarti rè pangalamanna majâdhi' rè can ghulâ. Ngara lambâ' pangalamanna majâdhi' rè, iyâ ngara. Èngghi. Dhâddhi, sakènto. Iyâ, mon ta' atokar, kamu sè ta' atokar. Ghulâ palèng bâji' mon ngèdhing orèng. Ghulâ akabin ampon 30 taon, ta' tokar sakalè. Biyâ. Sia. Jhâ' anu, nah. Napa Rasulullah ka Sayyidatina Aisyah? "Lè', ghulâ mon empèyan peggel ka ghulâ, bân ta' peggel ghulâ apal, Lè'." Dhâbuna Rasulullah. Sayyidatina Aisyah adhâbu, "Mè' onèng ajunan. Jhâ' mon sampèyan ta' peggel ka ghulâ, adhâbu sanèka mon asompa, 'Ala wa Rabbi Muhammad.'" Pas nyaman ghulâ sè sebbhut. Sampèyan peggel, pas ta' nyebbhut nyaman ghulâ. "Ala wa Rabbi Ibrahim." Pas ngallè ka Nabi Ibrahim. Empèyan mon la ta' nyebbhut nyaman ghulâ, berarti empèyan peggel ka ghulâ. Nèka Rasulullah, kè. Rajin Sayyidatina Aisyah. Apa polè mangkèn taon 2026 pas ta' atokar sakalè ka kamu. Ya pola can Gus Baha. Saya mulai dulu sampai sekarang saya ndak pernah bertengkar, berselisih paham dengan istri saya. Ndak pernah, ya, kok. Itu seketos saya dântè' bân ghulâ pidato Gus Baha. Karena saya setiap istri saya marah, saya diam. Ya, makè sapa tao. Kan bânnè kèng ta' atokar, kèng neng-neng. Sampai istri saya bilang sama saya, "Ayo, Gus, marah, Gus, kalau saya marah." "Ndak. Karena marahmu itu ibadah bagi saya," itu. Sia. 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 Huh. Mon ka ghulâ enten bânnè ibadah pelengngen, ghi. Pelengngen, ghi. Mangkana ghulâ ta' patè setuju mon ngoca' rèng binè', wah, ngoca' sorga dunia, ta' patè setuju. È dimma bâdâ sowarghâ ngambulân? Sowarghâ ngomong, ta' anu ghulâ ten. Yâ la dinah. Ghun ghulâ paham bahwa èkoca' sorga dunia, mon sabbhâr kèra maso' sowarghâ sanèka ghulâ. Sowarghâ, è dimma bâdâ sowarghâ mapeggel ta'. Dhâddhi sakènto. Pon, nomer tello'. Ta' napa ghi terrossaghi kadhâ' itu. Èngghi, èngghi, pong-pong bisa, ro. Pong-pong bisa. Sè nomer tello', kita ka'dinto, dhâbuna Ki Muhyiddin Abdus Somad, cinta dan kasih sayang. Nèka harus dipakai betul. Kaulâ mondhut penafsiran Ibnu Abbas, Abdullah ibnu Abbas, sapopona Nabi. Mawaddah itu jima', Dik. Dhigghâl ta' napa jhâ' mantan nèka, ghi. Èngghi masa' pabân ta' kobhurân kaulâ. Mawaddah nèka jima'. Rahmah nèka ana'. Jadi dua ini harus kodhu èangghuy. Maka akan terjadi perselisihan mon nèka mawaddah, umpama ta' èangghuy sakalè, ta' apolong tèdung, umpama. Dhâddhi mawaddah ini maksimal, harus dimaksimalkan. Napa polè sampèyan ghi' ngodâ dhâr dhuliyân andi' keturunan sè hebat-hebat, barokah, molja. Èngghi. Ka'dinto mawaddah, jima', rahmah, ana'. Karena bila ampon dua ka'dinto sejarah, selaras, polong tèdung berarti dia sudah harmonis, ana' bânnya', bâ'-abâ'ân ka'dinto dâ' budi, aka' tèngka'na bânnèyan, padâ kèr-pèkkèran kèya pèkkèranna. Duh. Pas matarapas, dinah makè embu'en satèya dâ' iyâ, iyâ arè dâ' remma. Karena terus terang, Bapak, Musleh ka'dinto termasuk salah satu yang merasakan bagaimana pahitnya orang tua cerai. Ayah ibu saya itu sepupu. Tapi ketika punya anak saya cerai. Jadi, ghulâ nè teppa' ka ana' ta' patè. Ghân andi' ana' ghulâ pas cerai. Kan berarti ghulâ nè teppa'. Ghulâ kadhâng, "Duh, ya Allah. Eppa' embu' cè' nèser apèsa gara-gara engko' ma' èpakalowar sakalè." Kadhâng sedikit. Kadhâng-kadhâng ghulâ aromasa, Guru. San la kalowar engko' pas cerai. Jhâ' sapopo. Sapopo. Jadi, ghulâ nèka akhirnya tidak merasakan, tidak menikmati bagaimana indahnya bersama, anu, bersama keluarga utuh. Sehingga ghulâ kan nalèkana mondhuk ka Tanjung, segghut ghulâ manabi pidato, ghulâ mellas ta' èkèrèm la kan. Karena itu. Jadi bukan karena asli kèng polana cè' ta' andi'na. Ya karena itu. Cerai itu. Dhâddhi pas akhèrra seluruh tan-tarètan dhân ghulâ noro' embu' ghulâ. Bahasa mangkèn single parent. Sè masa ngoca' janda kan ta' lebur. Bâjâ ka embu'. Single parent. Dhâddhi akhèrra beliau ka'dinto kamma mèkkèr sè pottra-pottran kuliah-kuliah. Pas ghulâ nè. Soro mondhuk ka daerah Jember, ghulâ ta' endâ', karena ghulâ paham, ghulâ mon mondhuk semma' ghâllu bhâkal molè malolo. Akhir mondhuk ka Tanjung. Yâ, Bah, adhâbu sanèka Umi. Iyâ, kor sènga' bâ'na mon ta' patè èkèrèm, jhâ' ngampol, la. Ghulâ mator, kor sambung du'a. Ghi' na'-kana' kan magawat, bakal. Wah, patè èkèrèm ongghu. Adhu, molèya la todus. La kadhung koma engko'. Èngghi. Maka salah satu yang mendorong sampai saya sekarang menggratiskan santri yang sejumlah 2.500 itu di rumah, karena apa? Karena saya merasakan laparnya saya tidak makan di pondok. Jadi ketika ditanya, "Kenapa sampean menggratiskan?" Karena saya dulu lapar di pondok. Maka anak-anak santri saya, saya anggap seperti saya tidak boleh lapar di pondok. Sini, sini, gini. Ma' jhân dherres, apa sè èbâca? Ma' udah mamanto apa, bân? Jadi, sampai mau kemoan bâca. Sè terakhir. Jadi, jhâ' mantona gawat ghâllu asorban napa? Pas ghi' ojhân. Kan ta' jelas aja ta' mandi sakalè. Patodus ka sorban aja jadi dong. Anu, dârem aja deh. Anu, iyâ, mau kemoan apa sè èbâca? Lè ta' dus-nodus kè mattowan. Sè terakhir. Sè terakhir. Masa wah abah ghi' soro pidato, ghi' soro nyarang. Urusanna bâ'na. Tinggal Ji Samsul, ajunan jhâ' ro'-noro', bâcana aa kènè. Mulai bâdâ lakona kènè. Oke. Ayo, ma' cora' mandi, Cong. Terus. Cara kènè ngonjhâng, ghi, kènè. Sè terakhir, lakè' binè' ta' bisa apolong. Hikam la karè hikam. Rèng lakè' mon mèkkèr ngangghuy akal, rèng binè' mon ngangghuy parasaan. Èpapolong dâ' remma. Jhâ' baper malolo. Bukan baper mon nè'-binè'. Bukan, kan bâdâ nèng, apa no, pepatah Arab itu, bahwa perempuan itu persis kaca kan itu. Mar'atun wanita, mir'atun kaca. Kenapa satu akar? Karena hati wanita persis kaca. Sekali pecah sulit untuk digabung kembali. Dan ini dalilnya ada hadis sahih. Hadis sahih. Apa hadis sahihnya? Apa kata Nabi? Perempuan itu masuk surga, maaf, perempuan itu masuk neraka karena sulit berterima kasih kepada suaminya. Ke suaminya. Ah, takfurnal ashir. Kemudian sahabat bertanya, "Apa takfurnal ashir?" Takfurnal ashir itu bila mana ada 10 kebaikan yang diberikan suami kepada istri, tapi salahnya suami satu kesalahan, sè 10 rowa èlang, sala jârèya malolo sè èbâca. Itu perempuan. Semua perempuan dari dulu sampai sekarang. Ya, kèng jhâ' pas nyorot polè, Kam. Maju terros. Paham ya, dâ' iyâ, rowa. Oh, dâ' iyâ, mon rèng binè', oh, dâ' iyâ. Dhâddhi, malè ngastètè, lè ta' la nyala, polana èbâca malolo. Polana èbâca malolo, ngastètè. Dhâddhi, pajhât ngastètèna, Cong, pajhât ngastètèna. Iyâ, pola jhân bâdâ rèng Jember nèka. Ko' sana kabin, ma' pas rèng raddhin kalowar kabbhi. La kardhiyâ, Cong. San la kabin, pas rèng raddhin, pa' paddhâng kabbhi. Lambâ' dâ' emma ma' tadâ'. Arè ko' cobâna rèng abinè, Cong, la kardhiyâ. Dhâddhi, nah, arè kèng cobâ. Aro lambâ' bân ghi' ta' akabin, sè raddhin ghun binèna. San la akabin lè bâkal, wah, bânnya' rèng raddhin kalowar. Aro sètan, Cong, adâ' jhâ' ingghep, no. Aro sètan, jhâ' èdingngaghi. Bismillah, bân, siap, siap, Kam. Ya, pompong bâdâ mattowan. Sè ka'dinto, para rabu. Bân nyo'ona sapora, mènabi bâdâ suguhan tempat bân èn-laènna, korang parjhughâ, korang sondhuk dâ' ka pangghâlina para ajunan. Kami sudah berusaha semaksimal mungkin untuk menyambut ajunan kalabân penyambutan sè saè, namong ka'dinto ampon mègdâr dâri ajunanèpon Allah. Bân ta' langkong, kènto kodhu bucor ojhâna, nyo'on sapora terganggu. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.